Медбур коми велӧдысьӧн лоис Елена Расова, искусствояс гимназияын педагог. Конкурсын петкӧдчис 13 велӧдысь да воспитательяс. Найӧ сетісны восьса урокъяс, класснӧй часъяс. Медся бура ставыс артмис буретш Елена Расовалӧн. Ме, ну, эг ожидайт, зэв рад. Кыдз ставным гижим видеовизитка, медиавизитка мӧдӧді, а сэсся локтіс миянлы ответ, мый босьтісны, пырӧдчыны позьӧ очнӧй этапӧ. Сэсся заводиті дасьтысьны, дасьтыси, пройдиті, и аддзанныд, то тадзи. А медбур кагульничаӧн лоис Надежда Мальцева. Уджалӧ юркарса 93-ӧд садйын. Челядькӧд уджалӧ 34 во нин. Сьӧлӧм вылӧмъяс, кылӧмъяс, конечно, переполняйтӧны, потому что ме вӧлі ог кӧсйы, потому что, ну, возрастыс нин сэтшӧм, и колӧ ведь томъясӧджык мӧдӧдавны, да, миян нывъяс, да, миян уджалысьяс ставныс шуӧны, колӧ ветлыны, колӧ ветлыны, попробуйтлыны, дак вот, бур, мый тшӧктісны, ӧні ог рад, мый верми, мый ачымӧс провериті, мый ме верма на уджавны, дыр на верма уджавны, наверно. Вермысьяс петкӧдчасны водзӧ Россияса тшупӧдын. Кутасны дорйыны республикалысь ним.